Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра Федераци Канашӗпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи скульптурӑпа спорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен канашӑн пӗрлехи канашлӑвне хатӗрлекен ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Унта халӑха физкультурӑпа спорт воспитанийӗ памалли ятарлӑ комплекса йӗркелесси еплерех пулса пынине сӳтсе явнӑ. Канашлура Раҫҫейри физкультурӑпа спорт аталанӑвӗнчи ырӑ улшӑнусене палӑртнӑ. Анчах та ку ҫителӗксӗр, ҫавӑнпа та ҫак тытӑма ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тӗллевпе пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт комплексне туса хурасшӑн. Чӑваш Енре ку енпе сахал мар ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Паян пирӗн кашни хулапа районта физкультурӑпа спорт комплексне уҫнӑ, вӗсем пурӗ 24. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӑнакан халӑхӑн 30 проценчӗ ытла физкультурӑпа туслӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Республики ҫӗршыв шайӗнче малтисен шутне кӗнӗ. Шупашкарта часах ҫине-ҫинех ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута каймалла. Ҫав шутра темиҫе физкультурӑпа спорт комплексӗ, маунтинбайк, биатлон тата ухӑпа перекенсен центрӗсем. Республика йышӑнакан мерӑсем демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшнӑ. Ултӑ ҫул хушшинче чирлекен ҫынсен йышӗ пӗр хут ҫурӑ чакнӑ. Чирӗпе аптӑракансен шучӗ 16% пӗчӗкленнӗ. Юлашки 20 ҫулта пирвайхи хут ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен пысӑкрах пулнӑ.